Hulanie na wulkanie. Wyspy Sandwich, Oahu, 29 września 1838 roku. Adyno, ukochana. Otrzymałem twój list, pisany w Obiezierzu w grudniu zeszłego roku. Na wyspach Sandwich, na końcu świata. Nigdy radość ani niespodzianka nie były silniejsze. Dopytujesz, co porabiam. W podróży takiej jak moja nie ma czasu na nudę. Dziś tańczyłem ze starą babcią na kipiącej lawą górze, choć zapewniam cię, że nie taki miałem plan, gdy wybierałem się o poranku na wulkan Kilauea. Z plecakiem pełnym przyrządów wspiąłem się na szczyt. Ujrzałem 6 kraterów wypełnionych bulgocącą lawą. Wznosiła się i opadała, niczym gotujące się w garnku mleko. Zmierzyłem wysokość i szerokość wulkanu. Stałem na cienkiej, czarnej skorupie i drżałem z obawy, czy nie zapadnie się pod moim ciężarem. Taka przygoda skończyłaby się kąpielą w potoku o temperaturze 1000 stopni, może więcej. Postanowiłem zbadać temperaturę pary wodnej wydobywającej się ze skalnych szczelin. Do długiej tyczki przymocowałem termometr, schyliłem się... Aloha! Co ty wyczyniasz, synku? Odezwał się ktoś charkotliwie za moimi plecami. Staruszka, o twarzy pomarszczonej jak suszona śliwka, przyglądała mi się z zaciekawieniem. Była odziana w suknię z liści i naszyjnik z orchidei. Trzymała na ręce kwiatów. Badam wulkan, odpowiedziałem. Para wodna ma 156 stopni Celsjusza, dodałem, wskazując strzelające w górę gejzery. To oddech Pele, odparła kobicina i rzuciła barwny bukiet w gorącą otchłań. Spłonął w sekundę. Kwiaty byś przyniósł i jej ofiarował. Kości dziadka albo prosie, a nie jakieś kijaszki podtykał, mruknęła. Pele? Kim jest Pele? Spytałem. Bogini Pele mieszka we wnętrzu Kilauea. Lejące się po zboczach płonące strumienie to jej łzy. Te nitki to włosy rozwiane na wietrze. Wskazała rozżarzone smugi wzlatujące wraz z gorącym powietrzem. Pele jest tą, która kształtuje świętą ziemię. Jest w tych opowieściach wiele prawdy, pomyślałem. Wszystkie te wyspy powstały dzięki wulkanom. To Pele wyśniła wszystko, co widzisz, kontynuowała babuleńka. Palmy kołyszące się na wietrze, rozfalowany ocean i ognie wyrzucane z wnętrza góry. A gdy zbudziła się ze snu, nauczyła nas tańca hula. Hula? Co to? Pytasz, co to hula? Żartujesz sobie! Stanęła u mego boku i zakołysała biodrami. Tyłeczek buja całym ciałem, tak palmy chwieją się na wietrze! Zawołała z uśmiechem. Ramiona w prawo! Unoszą się i opadają, niczym fale. Unoszą się i opadają, i w górę! Krzyknęła. Tak Pele gniewa się, to właśnie hula! Hula, powtórzyłem. W kraju, z którego pochodzę, też lubimy sobie czasem pohulać. To na co czekasz, gamoniu? Sędziwa Hawajka dała mi kuksańca. Myk, myk, bujaj tyłeczkiem! Cóż miałem robić? Zakołysałem ciałem. I łapki falują! Wyrzuciłem ramiona w bok i zafalowałem. Ocean szumiał w oddali. Kłębiaste obłoki przesuwały się dostojnie po niebie. Lawa w kraterze unosiła się i opadała. Tańczyliśmy. Wyspy Sandwich nikną w oddali. Fregata Fly pruje szmaragdową powierzchnię. Słona woda bryzga na papier. Może czytając te słowa poczujesz zapach oceanu? Wypatruję kolejnych lądów. U mety czeka tajemniczy kontynent. Terra Australis Incognita. Australia. Napiszę niebawem.
A gdy powrócę do Europy, nauczę cię tańczyć hula. Obiecuję. Aloha. P.E.S.